Chila borokle buma bufani maya mamuta lijangna sika nukungni baja tuina se frumjago. Chila borokle buma bufani maya mamuta lijangna sika nukungni baja tuina se frumjago. Busuk kosto ke rangma aji cherai simi amosi frumjago. Thungma maniya ba bukha baifano chila anguile kabai muchanya. Nini sakani kosto birmanno nungsi saimano. Bukha bisingo sawi tongphano buini sikango muni funugo. Mokol ni muktrui chana yui naidi nung waisa chila angui naidi. 18 bosorni yapri sepro sakni barja sagano klayano chila borokni kosto birmanno chilano saimano. Nung doctor engineer eba businessman da 25 bosor ongyani sikang baithangni lama swnamna nangano. Swnamman yakhe buini seleng wngano. Busuk jorare agula tongnai GF BF bo kulugui tongma bo yakalna nangano nung. Nini logi song job da khlaino eba housewife da khlaino abole bini ichhasi. Haifano nungle jesa kaifano nukung charokna nangano. Nung mungsang thangke nini family tamungnai. Phung dibor hol sal family ni wansukma wo kulugui naidi nung. Nung waisa chila angui achayui naidi. Jotono no hambai norok jotono khal logoi khenai tongma bagoi tei hingke channel o kital hingke jotono subscribe khainai rok tapok baidi tei like comment share norok bahai video nang amrok sai khnali di hambai jotono no nini bago omsung nung sinai.